Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah taala duniyair mazé manúic beggún ek dhoilla no bana, no buzó? Tuáñr héddur pawar honó moré no de, mor héddur pawar ítare no de, héndilla wa buijjó né? Toi ekkán hotá óilde, zehón añáráttu ekkán zehón dhoóñr gurup, toi manúicor hotá yó fúna foribó. Tuñí ezzon loiyóre ezzonor hotá loi siddánto ói no fare. No buzó? Kissú maincé mone gorédde, dhoóñr, de asé endilla ICC kúre zodi fáisala dile, hítara kissú hoilé, añára de asé hók faiyúm, maramari gán gorá no foribó, moramori gorá no foribó, en tháre deri. Ar kiyé endilla tháre, ar kiyé de asé eçé kok kisim asé bo. Ar kiyé tháre de, híin hóde ar hoñttu bazi gorí hóde bidecót zai faillé bout bála óibo en hoór. No buzó? Añára ekkán honikka essán failé goi, maramari dóra diyattún aró, yían basi fariyúm. Yían kiyal gorór uwa. Toi étolla ekkán hotá óilde bái ain. Dóijjor fol bóle moza. No buzó? Dóijjo gorón yían óilde, yíanor giya de asé, mani sóijjo gorá foré deri. Hotát gorí honó ham goillé manúic dukkót fori zagói. No buzó? Tóile dóijjor fol de asé moza. Toi yían ók, arekkán eçé asé. Arekkán dhoóñr hotá asé, ki hoilé? Añárar bafdadattú fúinni de háñsa sóiyi no. Honnán? Arkan ki añárar ói ki no? Yían kissú maincé mone háñti ói de yían zane, ar kissú maincé no zane. No buzó? Kissú maincé zane, kissú maincé no zane. Beci icca maincé no zane. Ar durozó, ma durozó gaccáne kissá hodún ane de. No buzó? Tóile étolla ehón ítara, zitara dóijjo dóriyóre zodi ficcá gudi mari roiyé, ítara yíano mone buz faibó. Kiyá? Hailla zibá Pakistánor manúic, íte mende manúic Pakistánor, híte de asé, táke de asé, Amerikar de asé, beci dhoóñr loiyar. Híbaye ebbere nokol mari mari, nokol mari mari, engori yían eçé, eçé, eçé accíl de, hoi hoi diyan dahái dera. Yían to forman ói giyói de. Ruáingaye buzí faredde yían, Ruáingar zaga de yían. Kiyá? Ze honó dece arek hotar dec dohól goríbar agottú zasai goré. Héçe houwá guccí asé, houwá de asé, zat asé, honnót bicí asé, hom asé, íin lekíto bafe, yían dhokument Pakistánor manúic íbaye goto foóru falla 3 tarík niki, becá cúndor gorí ere buzái buzái diyé, hon buókot leká asé dé, hon dariyar mazé leká asé dé, Britice keéngorí lekí aijjé dé, íin aijjé, íin forman di di deháiye. Tóile yíantu ela cótkora 90 parsent manúic obiccác de accíl ki ó, buijjé dé yían Arkan de asé tar de yían. No buzó? Cótkora 90 parsent maincé obiccaci accíl. 95 parsent maincé. Ítara yó buzí faijjé dé, Arkan ítarar de yían. No buzó? Kiyólla ubaye dahái diyé dé. E boóit mazé Britice larái goríbar agottú zorik goríyere honnót mazé manúic accíl dé, hon farat mazé hon zat accíl dé, manúic bicí honnót, hon aitta honnót, híba hon guccí, híba beggún fath fath lekí eriyere, boói íba hoçé aijjé, Britice tar failot mazé aijjé. Híin aníyere borabor lombor dóri dóri dahái diyé dé, yíantu maincé híin beggún fúinne, hétolla añárar báiyainde, ela 95 parsent, 97 parsent maincóttu obiccác accíl dé híin biccác aiccé. Tóile ela biccác zettót aiccé, añárar báiyaindóttu de asé ela ki aái zaibói? Monot mazé de asé, dilot mazé ekkán hímmot aái zaibói, yían añár hók de óiye na bóli hoi. No buzó? Hé hísabe añárálla laf no né? Laf óiye. Keén laf óiye dé? Obiccaci manúic accíl dé ítattú yó. Yián tar ziníc dé yián. Ezzonor ziníc ezzonoré háito en dibálla kiyé nosá. Yián añárálla laf óiye. Te arekkán hoiyó tuñí. Honnán hoiyó dé? Bidece bidece zoór goi. Ó báiyain, bidece giyé dé híte yó, yó hono gunári no. Añáráttu kessú no accíl dé manúic. Tóile uite uçé laçí loi duñraduri goré. Íte laçí loi duñribálla ítare báte faníye modot gorí farer. Noóile añáráttu laçí eri eri duñriyóre bát dola goittó, horza goittó. Etó bosór, 75 bosór keéngorí duñijjíl zan duwa, hoçé? Uaicca fara yián zaiyóre duñra goittó, hár Bangladecór fot dóra goittó, Bangladece ín noditó. No buzó? Hétolla Bangladecót, Indiyat hoçé hoçé fot dóra goittó, honíkiye modot nogoittó. Yad asé añárar zate, añárar decóitta báiyain, añárar faijja, añárar zati Ruáingga, Malaysiat aiccé, Saudi Arob aiccé, tar baade asé, giyat giyé, Kanada, Amerika, Ostréliya, zetará giyé, hítara Allah dile, ó báiyaindóre ki gorí farer? Ki gorí farer? Allah dile bol di farer. Bol di farer de yiáno hom no. Háli ki? Tuáñra de asé age 1 tiañ diyé, ehón 5 tiañ lamo. Yián zaga añár de hoi faijjó to. Yá uitar galottú neille de no né? Ukilor galottú kuçot mazé, e kuçot mazé no né hoódde. Tóile kuçor faisala hoódde aiyér buli tui sai tai fari ki? Yián de zaga añár. Hétolla honó hóraf no, beggúne de asé. Mon di sibi dóro, baáre asó de ítaro, bútore asó de ítaro. Ze zeddúrot asó heddúrot mar, mar, mar. Toi tarfore zetún tuáñrar zaga zeddúr asé, eddúrot bilkúl tái no fare. Tuáñr zaga hotó mail asé de yián, héçe leká asé. Yián fúnai dibo. Sáñte sáñte lamo. Boói no táikko. Boói no táikko. Ebbe dhulodor fúañti dola. Añár zagar mazé zaite añáttu, muúntu keça foijjé así, así fela foribo sák gorí. Zaga añár. Eçe añáráre loi zaibó. Añára gele loi za, añáráre nile zaiyum de. Hotá iín ar no mar. Yián añár zaga. Kuçóttu, mukóttu, kuçór mukóttu zettót ma fúinno, zaga añár. Kuçór muúntu zettót mazé, galottú zettót fúinno, yián zaga añár. Ar sinta gorí laf nái. Añár zagar uore eçe honódin ar zone añáráre loi giya uri, kiyólla loi zito? Kiyólla loi zito añár zagar uore? Hé? Hone loi zito? Mar. Naraye tokbir di mar. Maribi de, héçe ar honó kessú nái. Tuáñra zetará baár kúla asó, baf bái ókkol, zetará niki ARSA alikinor uore mon diyére ham gorór, cótanninor hotá hoó no forer. Kiyólla? Cótanni híinore de asé. Tuáñra e duniyair mazé ze ettór óiye de no dekór né? Orir borir ze goré baáno tesore. Ítarattú orir borir gorá ziín asé, híinore híine de asé. Ebbe decítte ói ói ítara orir borir goillé baáno sóribo. No buzó? Montor ARSA alikin hoódde íba, tuáñra ze foicá gín diba, híin tuáñr kiyamotolla foijjonto tuáñr zoma táibo de dehá zar. No buzó? Híbare beci cókti goró. Uggúa buró mori gile ar ekzon zaiyóre bodoli óiyore íba bonduk loi fare fán. Beca beci híin sára dec yián osi hon beci muckil asé. Iín sára, bonduk sára, maiyafua edde morotfua, beçattú uggúa óile, beçittú yó uggúa óibo átot. Híin de asé, ARSA alikinor átor mazé tuáñra foóñso, baárkulor maincé bol diyére zuit goró, baade zon zon ó hoán. E ze cótan ókkol asé, ín duñr goi. Hí hazot ailó ailó, no ailó honór dhákottú uggúa mari tari háile hoó goi. Kiyá? Hítarar híkka tuáñra, hín tuáñrar amanot táibo buli dahá nái. Tuáñra dilé yó amanot no táibo hín. Kiyólla hoó faro né? Orir beçir goré de manúic baánot sóre. Ek niyot gorí táke de, etiya soó na. Hítarare Moge mataile híkka ói za. Bormaye mataile híkka ói za. Híkka hodún duñri dari mori aiyé. Baade abar tará tará hodún gorí híya hodún mori zagói. No buzó? Ítarattú ín honó hotá nái. Borma sorkare guñça cúnar thal diyére kina saiyé de no fawa. No buzó? Toi héndilla ek Allaré sibi dóri táke de híte sombotti nai fare de. Toi tuáñrar foicá luksán no óibo de yián geranti diya de añáttu, añí de así uggúa añáttu 70 bosór boc óiye de manúic, ebbe geranti diya tuáñrar foicá luksán no óibo. Toi hítarar héttu uggúa homi gilé mogor ar uggúa zaiyóre bodoli ói faribá de yián añáttu geranti diya ki asé? Gúippa ebbere de asé, gúippa biddire háraiyíbo buli acá ebbere no lage. Eto bosór, 45 bosór ziín goijjíl, híin gúippa biddire háraiyé óiye de. Foicá ói giyói, tuáñrar mal ói giyói. Ítarattú no zaibó. Hétolla, báiyain, añár bediuwa, fottí zone fafán goríyore de asé, sainalot kúliyore diba buli acá gorír. Ó báiyain, tuáñra bidec aiccé de ítarar loiyó gác no goijjó. Tar baade emmit koi hollaré zufare ikké de, hítar loiyó gác no goijjó kiyá? Hítara táijjil de, óine no hoó zani añárar zaga. Ya duniyar kuñóttu zettót mazé tar zaga diya forman ói giyói, te zodi no loiló, loiló, ín tar iktiyar. No buzó? Ar baár kúlaiccé de ítara, ki ítarar ham ki óibo de yián? Ze zettú fa héttu, zaire 100 tiya fa, 500 tiya fa, 71, 72, 3 laki, ar uin héçe zoma do. Kiyá tuáñrattú hámaká tuáñrattú zaga laibo, meçi laibo. Hámaká meçi laibo. Hétolla báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Guccá bezar no óiba deri, beggún dóijjo dóijjo de yián osubida no. Fottí zonottú de asé, yián fúnon dorkar accíl. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.